Koreta. Koreta. Ahora se le ndengana nkaho utanzi. Garaga busy wangu. Nuko. Biri gute nuko? Nijye nako ndababwira rero. Dutegerezwa kuva ngaha anyi. Tugende dukorere kure ngaha. Muri Kenya amadiri yarahetse. Muri Tanzania Icyo seri sawa. Rero wa mugabo. kikiraga kizwa. Shira ko nyuma hamwe atamenya yuko ndi umusuma. Kore Haleluya. Imana ishimwe cyane. Kore ndazi neza yuko muguwe neza muri Kristo Yesu. Ndibaza ntihenze niwe nyine mfakorera. Roba na zibra manta ya karasha moto zibra manta ya kasa. Haleluya. Uri Imana igira neza. Uri Imana ivuga n'ibituguruze. Uri Imana ikora ikiyerekana. Ndagushima Mana. Ndashimye ko kino kimenyetso wanyeretse kandi ari cyukuri. Ndazi yuko ku mazina yanjye jewe tanze. Ariko ndi mu evangeliste nkaba ndi evangeliste Nestor. Nkorera mu rusengero rwa Kigabo. Nari ndi mu bihe ndasaba Imana kuko ico kintu nari mbuze mu buzima bwanje. Ariko Imana dusenga, Imana nubaha, Imana itigeze itetereza abantu guhera kuri Aburahamu, yarampaye ishuri. Ushatse kuvuga? Koreta nabikubwiye yuko ngeze mu bigero. Nari ngeze ahantu usaba Imana ifashe uwo twubaka, ifashe uwo kuzuza ubugingo bwanje. Kuko Adamu ntiyigeze yuzura, Adamu ntiyigeze yumva ko ari umwana w'umuntu yuzuye ku isi atararonka Eva. Ariko Imana iryo bangira ari ishuri. Niko najye ndikunda isaba. Imana yagerageje kumfasha. Yampaye ibimenyetso bitarenga bibiri. Yampaye ikibanza mpagararamwe, impa n'izina rimwe mpamagara ntashobora kurenza. Kwanza ndi usambye musengera. Jessica musengera. Wo gukorera ibikorwa nkuko nayiko ndabikubwira umuvuga ubutumwa ndamamaza ukuri kw'Imana. Nagiye mu mahanga nafashe nkajya jambo ryaruka ngo tujye mu mahanga twamamaza. N'abakobwa baba bahari gushika Imana. Nico gituma nayiko ndakubwira kuko mu jambo ry'Imana yaratubwiye ati nidufate ibyacu byose ngo tubitangize imbere Imana tuyishira imbere kuko ngo Imana ni naho izociza mu byacu ngo byacu. Nico gituma ntigeze niha ubwo bubasha bwo gushaka umukobwa twubana, ahubwo nabihaye Imana kugira ngo abe inkorera kubitangaza. Imana nezi yakoretse ko ari jewe. Koreka nakubwiye yuko Imana itabesha. Imana ntigeze igambanira umwana w'umuntu. Igihe nayisaba yampaye ibibanza bibiri, ibimenyetso bibiri. Yampaye ikibanza nzomagana impanizi Disneyland. Ariko Imana yo kuko ituzi kuva tukirisoro mu nda kwa mama bacu, ninaco gituma yo yari kuzi kandi yari izi yuko ushobora kuzobwana. Ntara nakubaza nikubona nabone ko Kristo kandi nabishimiye Imana kuko je mfise rayo. Imana yashize ko amavuta yayo ntiyaye gufata amamesa niyo fata iminyemwe ngo ishire ku ruhande, ariko yashize ko umuntu nyine azi yuko azuza kunkoreza
cyane cyane n'iki kubera ishengero y'ibyo bakoresha sibyo kandi ikindi naco cerekanye ko ari jewe kubera izina ryanje wanunzi Imana yaguha ubutumwa bwo guhagarara kandi wowe kandi ikindi naco cyanyamukuru nuko mu masengesho uno munsi bambwiye yuko vuba nzogira mariage sibyo kuko nzogira mariage rero ico kintu kinyereka yuko ari wewe erega nimwe nakunda kubwira ati Imana ikora ibintu muri perquisition ikora ibintu ibikurikiranya Imana nimba yarizi kuno musije ndahagarara ntibyari binaniye yuko naho waruri nawe bavugisha iby'igikorwa cyane Imana ninzi haleluya roko zigramanta ya tromonto zigramanta ya kasa Imana ninziza Imana ninziza Imana ninziza cyane dusenge haleluya Mana ndagushima buri Mana igira neza wewe washoboje kandi kudushikanira wewe washoboye kandi kudushikana muri kino kibanza wewe washoboye kandi kutwereka bino Imana igira neza nukuri Imana ugira neza urabikoze bimera bien urabikoze bimera neza haleluya buri Imana igira neza Jehova Jibu Jehova Rafa buri Imana ikora ibitanga Imana ninziza Imana ninziza Imana ninziza haleluya